Merilyala po, ulaman dala namang kanodeni, lawen nyo. Wow! Bonjour mes amis, aujourd'hui on va manger les chips et les cannelles. Let's go! First time pala kakain ng ating mga boys mesami ng chicharong baboy at chicharong manok. Napanood nila yung video ko na inulam ko sila sa kanin, kaya heto gaya-gaya la po. Mag-uulam din daw sila ng chicharong na kanin. Anyamad dyan. Huwag kayong mag-alala, ngayon lang naman sila kakain ng ganyan, kaya pagbigyan nyo na sila. Maglato na. Dahil ha. Hindi yan. Ayoko. Matigas yan. Matigas? Halika na. Ay, ba sabi? Kasi Kain na. Namagsabi. Sausaw nyo dyan, o masarap. hindi naman na lang Roy. Hindi, Sausaw, hindi. ganyan. Hahaw. Ano yan, Tiyo? Hindi ko alam. Balat. Balat. Skin ng manok. Skin chicken. Sarap. Yes. Ano? Gusto mo pa kanin? Ako. Tapok to. Yun yan. Dahil. Diplom. Hindi ka. Quanto cash. Kumili ko na. Wah. Mamaya ka na magtuna. Non mais en fait pourquoi il veut montrer le diplôme du brush. Ah, moi j'ai un diplôme. De plus. C'est quoi? C'est le... Gusto mo? J'ai goûté ça. Oh. Tapos ka na? Kasi ito ka dahil. Ikaw gayon, nagot mo na. Meron ni Roy. Itwag yan. Ah, ok. Finish. Tama to baby. Ebitin lang. Tama. Kasi mo iya nga. Thank you for watching. À bientôt. Ciao. Abonnez-vous et likez-vous. Bye bye. God bless you. Joyeux Noël. Non. Mon frère.